Jiro. Ay, si Jiro. Dali. Si Jiro, dali. Oh, anong color? Anong color dali? Ilabas mo yung color. Anong color? Anong color niyan? Ay, papakita ni Jiro. Color. Anong color? Anong color niyan? Color. Ang color. Asa yung color? Anong color yan? Color. Yellow. Eto. Anong color na ito? Anong color? Color. Yellow. JM. Jilin. Jiro. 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 Asan na si Jiro? Dili. Jiro. Asan na Jiro? Asan si ate? Ate. Ate. Asan si ate Jilin? Kaway. Gani, kaway. Kaway. Ay. Hello na Jiro. Jiro. Anong color niyan? Anong color? Dili. Lilaw. Wow ba yan? Si ate. Ate JM. Smile. Hi. Hi, ate. Hoy, ate. Jiro, si Jiro. Wow. Kiss ako dito. Smile daw. Jiro. Smile. Anong color niya? Anong color? Yellow. Asan yung green? Kunin mo yung green. Kuha mo yung green. Smile mo. Green. Asan ang green? Asan ang purple? Ito, purple. Very good. Jiro. Smile. Kiss mo na si tita. Kiss mo na si tita. Dali. Smile mo daw. Hi mo, hi. Hi mo, dali. Hi. Flying kiss daw, flying kiss. Flying kiss mo daw muna. Gusto mo na. Smile ka daw dun. Smile. Hi mo sila. Hi. Ano si ate? Si ate. Hi. Hi, mga bakla. Ano kayo, mga riring? Smile. Smile. Flying kiss mo, flying kiss. Dili, flying kiss. Flying kiss daw si Jiro. Flying kiss mo muna. Muso, flying kiss. Muso, dili. Flying kiss daw, muso. Flying kiss daw, flying kiss. Ayun sa video.